Snăn Jrai New Free, lŏm kơ či čang met khua ôm dôn ƀuôn sang lăm ƀing găp khăp iăng. Tơ anai kâo mâo klei yăl dliê ƀiă kơ klei ñu pia anăn bão Yagi. Bão Yagi anai tui si drei ƀuh anăn lơ 6 mlan 9 thŭn 2023 dih anăn leh. Kơ klei arăng ƀuh leh rup, arăng ƀuh leh klei truh ti lăn ala anai. Snăn yơh, hlăm anai kâo mâo čiăng hưn dah kơ ih mâo dua bĭt. Ñu pia anăn ơn lành xuất hiện đám mây kỳ lạ tại Bình Dương chưa từng thấy tal sa. Bi tal dua xuất hiện đám mây như sóng thần khu vực Nghệ An, Hà Tĩnh trước bão số 3. Êlâo tơ bão số 3 anăn arăng ƀuh leh. Snăn anai kâo čiăng thống kê ƀiă kơ klei thống kê pô djiê pô luč lê. Ñu čih hlăm klei Yuăn tơ anai. Thống kê thiệt hại do bão lũ, tính đến 13 giờ ngày 10 tháng 9 năm 2024. Về người, 146 người chết, mất tích là 82 người. Leh tơgŭ anai ñu čih anăn, chết 82 người chết. Tơ anai ñu čih anăn về người là tất cả là 146 người. Chết anăn, mất tích là 82 người chết và 62 người mất tích. Cao Bằng ñu mâo 55 čô. Ñu pia huyện Bảo Lạc, 19 người djiê. Leh anăn 36 người mất tích. Lào Cai mâo 30 čô. 19 čô djiê, leh 11 mnuih mất tích. Snăn yơh, drei ƀuh anăn msĕ si ñu pia anăn, gồm Sapa anăn truh kơ Hpăn. Ñu Bát Xát 10, Simacai 4, Bắc Hà 5, Văn Bàn 2, Yên Bái 28. Leh người do sạt lở ñu lĕ anăn đất kluh lăn 22 čô djiê, năm čô luč lê ñu pia huyện mất tích. Anăn ñu pia anăn gồm Lục Yên 13, thành phố Yên Bái 14, Văn Chấn 1, Quảng Ninh 9, tơpăn čô mnuih djiê. Do bão, ñu anăn ƀu tơpăn čô, ia puh mđung sa čô. Hải Phòng dua čô djiê. Hải Dương sa čô djiê, yua kơ ia ƀu anai. Hòa Bình pă čô djiê, yua lăn klưh. Lạng Sơn dua čô djiê, ia pơpuh đuĕ, leh anăn lăn klưh. Bắc Giang sa čô djiê, yua ia kual đĭ, ia kual ñu pia lũ cuốn. Tuyên Quang dua čô mất tích. Hà Giang dua čô, leh anăn sa čô mnuih djiê, sa čô mnuih mất tích. Lai Châu sa čô mnuih djiê, yua lăn klưh. Phú Thọ sapăn čô mất tích. Sự cố sập cầu Phong Châu, anăn ka tĭng ôh anăn, riêng anăn. Snăn yơh, ih kơ sa čô mnuih ñu mâo kênh Facebook ñu pia anăn Vision. Ñu mưč mơai Aê Diê Aê Du mơ̆ng kơ hruê 11 mlan 8 dih klei truh tơ leh. Tơ anôk Aê Diê dôk ti đĭ čê ñu, ti ƀuôn ti sang ñu, ih ƀuh. Ih ƀuh yơh, klei Aê Diê ngă kơ Hà Nội rai plŭk plăk. Drei ăt ƀuh ơi mơh, drei pap mơh kơ ƀuôn sang. Yơh. Kơnuk kơna drei ƀu pap ƀuôn sang drei ăt pap mơh. Snăn anei brơi kâo čih đăng đĭ tơ anai ayŏng amai adơi. Hlăm Facebook kâo. Kâo čih tơ anai. Bão Yagi đổ bộ vào Việt Nam vào ngày tháng 9 năm 2024, gây thiệt hại nghiêm trọng cho người dân Việt Nam, nhiều tỉnh thành và khu vực Hà Nội, nhất là khu vực Phú Thọ, bị cô lập hoàn toàn. Lý do bị cô lập do cầu Phong Châu bị sập gãy, hậu quả nghiêm trọng cho người đi lại và thiệt hại tài sản của người dân trong năm 2024. Trước đó, ngày mùng 6 tháng 9 năm, mùng 6 tháng 9 tại Hà Tĩnh có đám mây kỳ lạ xuất hiện đến ngày 9 tháng 9 năm 2024, bão Yagi xuất hiện, tức là ập vào Hà Nội gây hậu quả nghiêm trọng cho người dân. 49 năm nay, đây là lần đầu tiên bão đổ bộ gây hậu quả nghiêm trọng cho người dân Việt Nam. Đó là một dấu hiệu ngày tận thế muốn gửi thông điệp cho tất cả người dân Việt Nam, Chúa sắp trở lại. Snăn Aê Diê ñu giăm hriê laih, msĕ si ñu mgah êlan hlâo. Snăn đa đa mthê, đa đa klei tận thế ñu pia, msĕ si klei blah ngă, msĕ si drei ƀuh ti Ukraine. Ti anôk Palestine. Snăn mơh ti lăn dap kngư Tây Nguyên msĕ si ti Việt Nam, ti Hà Nội anăn. Đăp ênang, đăp ênang, ka drei ka thâo klei đăp ênang ôh. Drei hơ̆k mơak đăp ênang, ƀiădah klei anei ñu truh msĕ si sa čô mnuih kkiêng. Snăn ƀuôn sang drei ƀuh yơh. Si ngă klei ñu pia anăn bão Yagi anăn. Hriê mơ̆ng Trung Quốc dih, Trung Quốc kơ thiệt hại mơh. Leh phung Hà Nội thiệt hại mơh. Pô nik ñu ƀuh anak ƀuôn sang ti Hà Nội anăn. Msĕ si ƀuôn sang drei, anak ƀuôn sang drei, msĕ si Yuăn pia người dân anăn. Đa luč êmô ƀâo drei lač ôh pơ̆k sang rai. Đa leh anăn anak čô luč. Msĕ si drei ƀuh anăn đa anăn mơ̆ng Đăk Nông dih hĕ, Đăk Mil hĕ, mơnao sưn mơnăn, ăt mâo klei găn truh mơh. Snăn hdruôm hră ñu čih, sa hlăm hdruôm hră ñu čih. Drei ƀuh hlăm hdruôm hră klei Khua Pô Mtô kdrêč 6 êlan 2 ñu lač: Sa čô mnuih anăn Aê Diê brei ñu klei mdrŏng pĕ dlai, tơl ñu ƀu kƀah sa mnơ̆ng ñu yua ôh, mnơ̆ng ñu čiăng ôh. Ƀiădah Aê Diê ƀu brei ôh kơ ñu yua brei pô mkăn. Snăn yơh anei hĭn drei ƀuh. Drei ƀuh msĕ si anăn, Y Thep, mrâo anei mơh ñu đăng đĭ Y Thep kơ bình luận mơh. Y Thep kơ Yuăn, ñu ngă từ thiện. Ñu rút prăk ñu dua ŏng mô̆ ñu 1 tỉ. Ñu sẵn sàng nao ti phía Bắc ñu lač kơ phung anak čư̆ siăng. Drei ti anăn, či anak čư̆ siăng djăp kơ phung dân tộc Tày, tộc Nùng leh anăn mơ̆ng mơ̆ng mơnăn. Srăng 1 tỉ ñu lač trực tiếp ñu pô năm pha prăk kơ ru ñu ƀuh. Kơ klei anăn kơ hoàn cảnh anăn drei ƀuh. Drei bi mni Aê Diê mơh, yua dah drei anei mâo dôk blŭ, mâo dôk dlăng tivi, mâo huă asei djăm. Ƀiădah anôk mkăn, arăng lĕ huă mâo hơĭt pĭt mâo mđao, thậm chí asei huă djăm ƀơ̆ng mâo mâo lĕ ôh, điện đĕk luč jih. Snăn drei ênguôt mơh klei truh tơl kơ ƀuôn sang. Anak Đêga wơ̆t kơ jih jang drei ƀuh. Ƀiădah phung knŭk kna ñu hơ̆k jai ñu, si ngă klei hơ̆k ñu. Ƀiă tơ anei leh anăn ñu nao iâu mthưr Mi, iâu mthưr Prăng ñu anăn. Snăn iâu mthưr, iâu mthưr kâo prăk ru ƀuôn sang ñu pia anăn, ñu pia anăn, msĕ si ñu lĕ anăn ru ƀuôn sang brei klei kơ angĭn êbŭ tŭ sor anei. Cơ hội ñu anăn, cơ hội ñu iâu kâo prăk, cơ hội ñu msĕ si anăn ñu vơ vét anăn. Ñu dưm ƀơi kdŭng ñu anăn. Phung mă bruă anăn, pơ ƀuôn sang kơ anei. Chưa chắc ñu ru msĕ si anăn, ru boh sang. Ñu brei mă pơpŏk tôl leh anăn brei mă hruh mì tôm anăn, ru leh ñu lač anăn. Nă, giúp đỡ những người ñu vùng sâu vùng xa, ñu bị thiệt hại bão Yagi vừa qua. Leh anăn dŭm anăn ñu dưm thŭ ao thâo sum ñu anăn. Snăn mơh tơdah ayŏng adei ƀuôn sang drei mâo prăk biăng, tơdah drei ƀuh hoàn cảnh msĕ si kơ ƀuh sa čô đeh. Hia amĭ ñu ñu lač, ñu hia, biă tŭng lă yơh kơ hia. Yua dah ñu ƀuh amĭ ñu anăn jing ia pơpuh đuĕ leh jing. Drei ƀuh snăn kanh anăn drei ƀuh ênguôt snăk drei ƀuh. Ênguôt snăk. Kơ yua dah snăn drei ênguôt, drei ênguôt yơh, kơ yua dah kơ mâo mâo amĭ ôh, đa djai amĭ, đa djai ama, đa djai ayŏng, đa adei, klei truh, msĕ si angĭn êbŭ tŭ sor. Snăn yơh drei dŏng đăo Aê Diê. Hlăm jih jang klei găn truh tơ lăn ala anei čiăng brei tlaih hlăm jih jang klei anăn. Yuăn pia được sống sót. Tui si phung đăo ñu pia anăn Đức Chúa Trời toàn năng ñu lĕ anăn. Aê Diê dôk mbĭt hăng drei leh, ƀiădah drei thâo kral ôh. Msĕ si phŭn dô anăn phung ñu pia anăn Israel anăn dôk kăp yơh Khua Yang Yêsu ñu pia anăn Đấng Mêsi. Ƀiădah Đấng Mêsi mâo xuất hiện ôh ti anăp ñu, ƀiădah si hlei pô xuất hiện ti anăp ñu, msĕ si Khua Yang Yêsu. Anăn yơh Khua Yang Yêsu dlăng hră Êsai anăn djŏ yơh. Klei djŏ leh, djŏ kơ kâo leh. Anăn phung anăn msĕ si ƀu tŭ ôh, ƀu tin ôh jing. Msĕ si anŭn, anŭn djă čang djă pô tâo čang klư̆ kơ anŭn lĕ hăng dơ̆ng, ha čô dar hĭ kơ lŏn tlôn wĭt đuaĭ hĕ. Snăn mă anai hĭn, Aê Diê dŏ mbĭt laih hăng drei, drei amâo thâo kral ôh. Yua dah ñu čih laih lăm Yôhan, 1 Yôhan, kơdrêč 1, êlan 14, êlan 1 msĕ mơh ñu čih. Snei, kâo amâo djŏ pô mtô ayŏng adơi, kâo kăn djŏ khua pô mtô, ƀiădah kâo ƀuh ñu čih tơ anai snei. Hlăm klei Yuăn, hlăm klei Êđê ñu čih. Hlăk phŭn dơ̆ng mâo laih klei blŭ, klei blŭ dôk mbĭt hŏng Aê Diê leh anăn klei blŭ jing Aê Diê. Pơ êlan 14 tơ anai ñu čih. Klei blŭ mblư̆ jing kđeh leh anăn dôk mbĭt hŏng drei. Bŏ hŏng klei pap leh anăn klei sĭt nik. Hmei ƀuh laih klei guh kơang ñu jing klei guh kơang Ama brei kơ Anak ñu mâo knŏng sa čô. Pơ hlăm klei Yuăn ñu čih. Hlăm klei Yuăn ñu čih snei. Ngôi Lời trở nên xác thịt ở giữa chúng ta đầy ơn và lẽ thật. Chúng ta đã ngắm xem sự vinh hiển của Ngài thật như vinh hiển của Con một đến từ nơi Cha. Snăn yơh, tui si ñu Đức Chúa Trời toàn năng ñu laĭ anŭn, phung kơpul anŭn ñu laĭ Aê Diê dôk mbĭt hăng drei laih, tức là nhập thể ñu laĭ. Msĕ si drei ƀuh Khua Yang Yêsu ñu mâo trŭn rai ôh mơ̆ng dlông dih, hir mtam truh kơ lŏn, ñu mâo, ñu mŭt hlăm tian Mari. Laih anŭn Khua Yang ñu mâo trực tiếp ñu mtlaih ôh phung Israel, ñu pia anŭn ngă hlŭn phung Êjip, ƀiădah ñu brei hlei pô, ñu brei Môis. Snăn mơh, Aê Diê srăng tơnap anai srăng brei sa čô mơnuih ñu pia vị cứu tinh bi mtlaih kơ klei tơ̆ mjuă si anăk Đêga drei, kơnuk kơna tơ̆ mjuă ngă sat mơ̆ng thŭn 1975 truh anai hĭn. Snăn tơnap anai Aê Diê srăng dăp dưm anăk Đêga drei sa čô pô bi mtlaih. Pô anŭn drei ka thâo kral ôh pô anai pô dih ƀiădah hlei pô đaŏ sĭt, hlei pô kơnang sĭt, ih thâo kral hlei pô anŭn. Snăn jing Jrai New Free, jing čih mông laih. Kâo bơni laĭ jăk lu ayŏng amai adơi ta. Čang brei ih pô đaŏ kơnang sĭt kơ Aê Diê. Laih anŭn iâu mthưr hưn klei mrâo mrang jăk, čang brei jih jang ƀuôn sang drei đaŏ, čang kơtlaih kơ klei truh ti lŏn ala anai msĕ si hrơi brơi dih, msĕ si bão Yagi ập vào ti anôk thành phố, msĕ si anai sem thành phố dih, ti anôk ñu pia Hà Nội. Snăn lu pô djai, arăng tĭt klĭt kơ msĕ si anŭn ñu pia tổng quát đôč, 140 čô, ƀiădah duah laih, ƀuh laih, 50 čô, dŏ 100 čô lŏ ƀiă ta jih jang bruă anŭn. Snăn kâo bơni laĭ jăk lu. Tơm anai kơ anai.